Abu sajan né. Jeg terempangang rasan kulit cang. Jeg abu sajan né. Ada berita baru, no. Terus baca nah. Seorang anak telinga dijewer oleh gurunya. Hah? Ulang, ulang, ulang. Cut, cut, cut. Tadi aja yang jehah nih di. Seorang anak telah dijewer telinga. Seorang anak telinga dijewer oleh gurunya. Hah? Telinga? Sing, hah? Ada gedé. Jeg abu sajan gumi no. Jeg terempangang rasané kulit cang. Tubuhnya apa ini? Ih, ada berita baru no. Terus baca nih. Seorang anak telinga dijewer oleh gurunya. Hah? Telinga? Ini anak telinga, anak telinga, baca cang. Boleh itu bungut tuh, bro. Ulang, ulang, baca ulang. Seorang anak telinganya dijewer oleh gurunya. Betul kan bulan kedis, cuy. Adi kedis siap dong. Ulang, ulang, ulang. Cari kedis. Aduh. Abu sajan ini. Jeg terempangang rasan kulit cang. Coba nyapa di. Ini mah pete kedis fotoné. Seorang anak. Engkén dong. Hah? Engkén. Iya. Ada engkén, aduh. Tiang upang wajah tuh. Depan ya kudu melayu kan gitu. Aduh. Negak langsung. Tadi saja. Aduh. Saya negak, lu melongo. Sakit. Wih, jok. Engkén. Lu kondén. Keras tanjok limo. Jok. Ngeras lu dong. Dong limo. Aduh. Lu ngaca. Ulang, ulang, ulang. Ngoyong nih, ngoyong nih. Ngoyong nih, bebecing. Aku tangkis sana. Sing kena. Sing kena. Sing kena. Ada apa namanya? Sorry, sorry, sorry. Kenyem-kenyem gitu. Ulang nak melang ada misi kedék, bro. Jok. Pang pas cara mare plel. Lah, ndak kéné men kedong-kedong. Sorry, sorry, sorry. Ndak gedé men ndak kéné. Babah siap dia mau munyi polon. Eh, apa? Nah, engkén ci né. Mereka jumah ci bang ngamuk. Tas entung-entung no. Teka ling masuk nang melang kan. Kerjaan ci upil, aduh. Boleh, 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 boleh. Nah, engkén né, Mang. Nah, dai siap, dai siap, tambah nah. Balik. Nah. Emangné apa bagi-bagi ci jak timpal ci bisa pilur kuping ci ya? Jawaban. Wah, wah, itulah kamu dah. Aduh. Ngeling ya. Udah, udah, udah.